Happy naman sa kauba. Happy sa kauba. Nghe chưa ngọc? Video đó. Cái nhà cho tàu rồi. Đây là níu cho dầu đấy phải không? Hai rồi. Một trăm. Tao lo sẽ là níu. Cái trong cái này. Đây là níu. Chị không phải gì. Trong này. Níu không phải. Chị không phải gì. La sẽ là. Cái gì? Chị không phải. Chưa chắc là bỏ. ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯀꯠꯅꯕ ꯍꯩꯔꯨ ꯀꯩꯀꯥ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯣꯟꯗꯩ ꯕꯦꯒꯁꯤꯅ ꯁꯤꯅ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ Đây là video cặp sang này. Đây là hai tập. Đi nào để bị. Tôi sẽ dẫn tao nào đi. Thôi. ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯁꯂꯥꯠ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅꯁꯦ ꯕꯦꯁꯣꯟ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯐꯨꯜꯀꯣꯕꯤꯁꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯈꯔ ꯁꯦꯝ ꯕꯣꯔꯥ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯉꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯞꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯒꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯤꯡꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯀꯦ ꯁꯦ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯅꯦꯅꯦꯅꯤ ꯁꯤꯗꯅꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯉꯥ ꯀꯩꯀꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯂꯨ ꯍꯋꯥꯏ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯤ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯐꯤ ꯊꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯐꯤꯁꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯂꯨ ꯁꯦꯝꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯅ ꯉꯥꯅꯤ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯐꯨ ꯂꯩꯔꯪꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯍꯥꯎꯗꯣꯏ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯟ ꯌꯩꯕ ꯍꯧꯈꯔꯦ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯗꯗꯣꯔꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ Sing mà tum rau đây. Sing mà tum rau đây. Tôi sing mà tum mà cháu hoa ní rau đây. ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯊꯗꯣꯔꯤꯍꯦ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯀꯣꯛ ꯁꯦꯠꯀ ꯁꯦꯠꯊꯗꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜꯅꯣ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯒ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯂꯥꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯄꯣꯔꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯄꯥꯄꯣꯔꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯃꯃꯣꯅꯤ ꯆꯔꯅꯤꯒꯤ ꯄꯄꯥꯅꯤ ꯃꯃꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯈꯔꯦ Cici nangidi. Cici macam nangidi. Oh bah. Oh nang na head lo. Pari kan ini kan na head lo. Tabin baba. Cha. Tapi dah. ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯌꯦꯟꯖꯔꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯦ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯝꯃꯗꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯔꯤꯌꯦ Pari hau pura ne. Koi pari na last ti pura. Chatha gada mina. Masu last ti pura. Cha. Sina koi la men na.
Happy Ningon Jacoba. Happy Jacoba. Happy Jacoba. Rau kre. Happy Jacoba. Chắc cái chữ nhá. Rồi, chân chặt rồi. Mà xoay ra cặp hàng đó. Cái này cha tao nói quá. Mayam sikaji yengo ichanapa ga jirani machanpi ga sanari se yengo yem lengmada de asina koi pot tamagi dokina to pagi matang ne ko myam yeng ni se myam aduga mayam sisina aina sirani da aina gift acham tang to bani ko mana su yam harau harau la hore yam harau re aduga sigana lai re jengo sirani na pirak bani sina masala idari ka biga de dokina pa yang khai ge drop ni ko mi product ta mayam punam ta chap chap mana to re ko mayam yam harau re machu su yam ba me sirani thank you so much Sirani na cakap bakwa ini kau cakap kau ya dah jadi puri yang mengajar ya Sirani hawa cakap cinta kami ya jam mengajar ya macam cerita suka udah Miko macam cerita suka kau aku ni ngelak pengen datang hawa dapat cakap macam ini apa sih asyik kan pakai ini nanti Bye bye. Happy New